Sana ndo asya vitima naku. Ngamanya nione men in the house. Vitima, lakini, oh, yes. Lakini kwa vete vukukuli. Kasema le wata amen. Yeah. Kwa kanisa ni Ti. Zoe, no nesisye no na Ngai. Ai wailite kwona Ngai sana. Ndundui. King'eju akisisya ona Ngai. Ndundui. Ivu aisisya ona Ngai. Mwongo wa usisya ona Ngai. Kila part ya mwĩĩ waku amĩsisya. Ona sikilombia wasya ndwona Ngai. Na sya ndwona Ngai ndundui. Ngai ti mũlevi. Aye tumatete part sya, tumatete yu, wesisya ta mũndũ. Na i character. Ĩ, wesisye yu ta mũndũ. Kana character, kana. Ĩsisye yu we ta mũndũ ta sano. Wĩsisye mũtwe, wĩsisye maũ, wĩsisye moko, moko, yeah. Ona Ngai. No ĩsye vala ũkũvikĩte, nũndũ ningĩ nakwatĩte vandũ ĩ celeb. Yeah. Yu vau pia ona Ngai. Wĩ celeb. Wasya mwĩĩ waku, etha no katikati wa vandũ kua, wo sawa, tũngĩa Ngai kyaũ? Ĩ, mũvea. Wewe vandũ pa, pe ũtuma, pe ũsawa. Wewe vandũ patũsũngũsa. Ĩ. Vandũ patũthingithanga. Patũsũngũsa. Nĩ Friday, mwĩthukĩĩsya, nĩ saa 10:33, na tũnenda kũthokya nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe kĩtindonĩ kya Athiani wĩna kwa Masema Wĩa. Na kwa Stano Pupa Simba nĩsĩ nesa vyũ kana wesisya wonete Ngai. Yeah, tũnaĩkwata kana mwĩsisya, mwĩthukĩĩsya wesisya nĩwene Ngai. Kĩla vandũ vonthe. Wĩsĩ mũndũ ũmwe asisya angũlya nĩ maswĩthaa ũtũmĩtwe nũwe. Ona ũsya ndwĩthĩaa ũthi ata ũtũmĩtwe nĩ Ngai, na ndwĩthĩaa ũthi Ngai. Nũndũ wĩkie ata? Nĩ mjanja. Nĩngĩ nĩũkĩte vau. Eka namba kũlya my good friend Mkamba mjanja. Tewesisya ona Ngai seriously. Ĩ, ona Ngai, ona Ngai, by the way. Ona Ngai, ona Ngai. Kĩla mũndũ wonthe, ũsĩ. Ĩmĩkanĩlye. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ Ngai na nĩ Ngai, nĩ Ngai. Na yu wakatano mwana Chengo, twĩkunĩkĩla part ĩsu ya mwĩĩ waku wamĩtũmĩthya naĩ piũ wikinĩ ũyũ. Twenda ũmĩnenge pole. Oh, yeah. Part ya mwĩĩ waku ĩla watũmĩthya mũno wikinĩ ũyũ. Twĩ Friday mwĩthukĩĩsya. Kwa ala onthe mũtwĩthukĩĩsye, twĩ wakatano ita, yani wĩthaa mũthenya wĩ free. A feel good Friday, eh? Yes, twenda freestyle. Mwĩthukĩĩsya nĩ part ĩva ya mwĩĩ waku ĩla ũkwenda ũmĩnenga pole. Yani wasisya wĩwe wamĩtũmĩthya mũno wikinĩ ũyũ. Akili kũsũanĩa. Nĩ part ĩva, nĩ maaũ, ũndũ wa ũtembea mũno. Unajua kuna watu wanatembea sana. Kwanza Ilovi ĩĩ nũndũ wa thĩna ũla wĩngĩvie wĩthĩa andũ metembea kuma vaasa na vaasa mũno. So nĩ maaũ maku ũtũmĩthisye naĩ wikinĩ ũyũ. Nĩ mũnuka. Nĩ kanywa waku yu ta kamwetangi na sano. Yeah. Wanena kuma Monday to Monday. Kana ũnena kuma Monday to Monday. Nĩ part ĩva ĩsu ya mwĩĩ waku, nĩ mwongo. Labda ũkwĩthisye kĩw'ũ. Nzoka wiki mũima. Nzoka mũtũmbĩnĩ. Tũndomana part ĩsu ya mwĩĩ mwĩthukĩĩsya na wakwĩw'a. Yani wenda ũmĩnenga pole, wamĩtũmĩthya naĩ piũ wikinĩ ũyũ. Tuandĩkĩe kwĩsĩla page nĩ ya Facebook ya Athiani FM. Ehe. I know some people are thinking evil. Obvious. Nĩsĩ andũ aingĩ nĩsĩ omana matwĩw'a mew'a asũanĩi ma naĩ. Tiga ngwazi. Na itũ tũtangĩtwe. Ebu wambie mbinguni tunaenda. Yeah. Mwa leo twĩthĩe tu nĩmũkamanya mwe in the wrong place. Nesisya. No, na Ngai. Mwa leo twĩthĩe tu nĩ ala mũkwĩw'a mwĩ so holy. Syoka. Mwona mwoke tu nĩ mwalethĩa masina sana, mũkamanya mwĩ kwa Satani. Syoka. Nĩ part ĩva ya kũmwĩthukĩĩsya ĩno mĩtũmĩthĩsye na ĩno kwenda ũmea nĩ pole mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na part ĩsu twandĩkĩe kwĩsĩla page nĩ ya Facebook ya Athiani FM hyphen wasi witũ vinya witũ. Kana katika Instagram, tafadhali enda hapo katika Instagram. Tutavye nĩ part ĩva o ĩsu ũminĩte kũmĩthũkũmĩthya naĩ, ĩla nĩ Athiani FM Kenya. Ale Keyboy nĩona yasya part ĩla yake ũtũmĩthĩte naĩ vyũ nĩ mind. Akili nũndũ wa masomo. Okay. Twenda ũtũtavye nĩyo yĩva, at least ũmũnthĩ sana nĩwatata Friday ya mbee kũ. Huyu jamaa ukuonea by the way. Paul Kisugi. Jamaa ũsu akuonea piũ. Esi no video ambĩie ati nĩtwĩke chairman wa mbaa syonthe. Ofisi. Aiye, wa ĩla ngũlisye kwa syoka tĩthava. Na kwa thĩna na vae mali. Keko kwa moto na sema kwa polisi, ni kana ve bao tezola ye. Sio tu Friday. Sio tu Friday. Unaona ni kila zina wete mali, ukambie mali ve baita ona nona. Papa pipeline ni kitai wizi mpaka mesa sia bondo zile na ivila. Na ivila. Twathi ya vandu vetawa Masaku. Ndisika na ve vandu utesi. Na best yako wezi mpaka ivila. Kwanza, ile ũtũikunda kũkũlya. Pale vethaa ivĩla sya sofa set. Ala vitu wathekasya. Felix Feli David wakasya, inua mmekea Friday yake, ai, nye Ngai athi atakwa nye mũlevi kweli. Ehe. Ethĩa nũtwandĩkĩa tandoma na party ĩsu yaku ya mwĩĩ ũkwĩw'a ũtũmĩthisye naĩ mũno pyũ. Yeah. Ĩnĩ mwĩthukĩĩsya wikinĩ ũyũ na nĩtũkwatha some good selection of music. Yeah, nũndũ nĩ a feel good Friday. Yes, ũvulanĩtye, ũvulany'a, ũvulany'a kũ. Karibu sana. Twaza page nitũ nĩ Facebook, Athiani FM hyphen wa Siwitu Vinya Witu. Yeah, na ĩndĩ katika Instagram ni Athiani FM Kenya, Twitter handle, TikTok katika @AthianiFM. Ĩĩ. Na ĩndĩ nũkwenda kuona tũvideo twitũ vau. Tũvideo twa atangaasi ma Athiani FM. Nĩ twingĩ ũkasakũa kala wenda, wenda ũkaboni. Ĩĩ, na mjanja ũkakasakũa. Wenda kakĩnwa ũsembi, ũwasakũa. Yeah, we wenda ũkatito. Twaweta nũyo nũyu. Nũtũmie fare. Ũtwi wa katano ĩkũsano. Yeah. Lakini ũkwendya ndoe mũndũ suo yani. By the way, nĩwe nawa ngwenda nĩtũmĩwe fare. Ĩndĩ akamakwa mwendi yako. We, nye suo nĩ ndoya fare ndizi nĩ yau. Ndereza mũno kinatu. Anyway, by the way, fare wizawa na kuna wiza nayo mũndũ meva. O mwe fare. Ũla mwe 5,000. 5, 5, 5, 5. Ndio si athivyo. Na try, lakini fare. Nĩ ũkoma hospitali. Ũkatuma fare. Aki, ngundumeti 5. We, I want to eat somebody. Nĩndoya mũndũ, nĩndoya mũndũ fare. Please. I want to eat somebody. Fare. Yeah, nĩndoya mũndũ. Kwoou, mbona ĩndĩ maindũmĩa fare sana, mangĩ ya kĩmo? Ndiaga makwa mwĩkiata. Aume makwa. Kamũthela ilu. Wathi wa Katito Boys, wĩtawa Devil Worshippers, nĩtawa Kamwetangi. Na kwa Pupa Simba. Ĩĩ nĩ kĩtindo kya Athiani kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Tũtheete. Mwĩthukĩĩsya twĩ naku vaka mwendo wa somo wa wĩoo, Katito Boys.